Au sa tu tale mai rau. Na vakalevu sara na vakayakavi. Vakayakavi totoka. Ni sega ni boko na matamuni, mo ni raica na yalodra, na nomuni ivavakoso lotu ena veika era rawa ni qaravi kemuni tiko kina. Qai vakalougatataka na neimami dabe vakalailai ena yakavi oqo. Qai maroroya vata vei keimami na veiwekani vinaka e dau colati rawa tiko kina na cakacaka ni nomuni lotu. Keimami masu ena yacamuni. Dina beka ni Ni ra sa mai vakatasa tu na noda vuvale. Na me kei na gauna. Sa gauna ga ni veivuke. Sa gauna tale ga ni rarama. Kena da ni kena sa tu. So na sa mai lako i matamudou na turaga. Ni kena da ni kena sa tu na mata rarama e rada. Ni na ko i na mo kena kena nati. Ka e sa mai lako sa tu na siga e veivakamarautaki. Ena vuku sara ni noda tiko sara na iliuliu ni tabacakacaka. Dou mai sogosogo tiko ga na wekai keitou voleka. Na mai sa oti na gauna vata oqo. Dou mai sogosogo tiko na wekai keitou mai toka. Ra lako tale ga mai kina o ira ga na neimami itokani e dau vata mai Kalawa. Dou a cabe mai kina. Na yakavi nikua tou sa mai sogosogo na vuku ni tabacakacaka. Kemudou dou a mai veimaroroi na kuku. Na valevu. Ia ni dou mai vakayacora tiko na dou ni vakarau, vakaturaga na dou ni bula. Kara tiko na neitou bula. Na valevu. Baleta e wase levu dou lako tiko mai na bogi nikua. E wase ga da vuli vata ga mai Kalawa. Na valevu. Da veikilai tu mai vakabalavu. Dina beka ni da sa mai sega tu ni veirai. Ia ni tou mai veirairai tale tu ni sa cabe na 2021. Tou sa mai veirai tu ga ena loma ni vale ni Kalou. Na valevu. Tou a dau veirai voli ga mai koronivuli. Tou a dau veirai voli ga e gaunisala. Eda dau veiwali, eda veisamei voli ga. Ia o ira na mai meke tiko nikua, era mai meketaka tiko ga na marau ni yabaki. Ni da sa vakacabera na 2021. Da sa vakanuinui ni dua ga ia sa na liutaka na ilawalawa. Na valevu. Sa dua ga na ivakadei tou sa kauta tiko mai. Sa mai veivakadeitaki tiko na iliuliu ni tabacakacaka. Sa vakavinavinaka na valevu. Na valevu. Vinaka sa vakalevu na veivakaturagataki. Na valevu na veivakabulai. Sa lako na kamunaga kei na ibalebale vua na Tamada mai lagi. Sobu mai na kena veivakalougatataki. Kalougata tiko na itaba vou. Na tabacakacaka o Kalabu. Me tudei ka qaqa tiko na karava na lotu. Noda iliuliu tiko na Karisito. Ka musu tiko ki tabana na ivua ni lotu. Vakalou tiko ga vei Jiova meda bula. Mana. Mana. E dina. Kalabu dou. Dou. Mo sa na turaga tiko Kabara. Sa vakaturaga tale tu ga vua na turaga Tui Vulaga. Tabalevu ya. Vakaturaga tale tu ga kina turaga Tui Vulaga. Sa ni sa balavu na noqu tiko. Na cakacaka tiko ena vuku ni gauna. Vakarautaka na matanitu vei keda. Ke sega, keitou qai tatau beka na ono. E me vaka ga ni da bauti na lawa. Na cakacaka ga na lawa. Da na rokova ga na lawa. Sa mai bera tiko na kamunaga ni kemudou sega ni keitou. Kamunaga na ivakavinavinaka. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi. Keitou sa mai kana, keitou gunu, keitou vakamarautaki tale ga. Keitou sa vakavinavinaka kina vakalevu ena vuku ni vakarau vakaturaga tou sa qarava kei keitou ena siga nikua. Kila ni na nodra ilesilesi na italai, na italatala. Gole mai vei kemudou ena siga nikua. Ia, dou raica ni dua tale ga na iqaiqai muria tiko mai na italatala. Na waraki ni vulagi vei kemuni. Kamunaga tale ga qo sa ivakatagi. Sa ni tu itatau. Sa ni tu beka e so tale ga na ogaoga na iqaravi. Kerea na nomudou veivakadodonu. Au sa mai cake. Kevaka me donu tiko na lewa ni matanitu. Ke keitou a tiko ga me yacova dua na ono keitou levu tale. Baleta na sota kina nikua. Me sota ena lotu. Sa mai vakadeitaki tale ga kina na veiwekani. Edatou sa veiwekani tiko mai. Au kila ni sa ra yali yani so na tabaqase. Ia au vakavinavinaka vakalevu ni dou sa tiko na kena coke. Dou marau tiko na kena itovo, na kena ivalavala vakaturaga, dou kilai kina na nodatou vanua. Dou sa qarava saka tiko na siga nikua. Sa vakamanamana kina vakalevu. Kerea mo dou ciqoma na kamunaga. E vakavinavinaka, veiqaravi levu dou sa veiqaravi kina. Kei na itatau tale ga ni keitou sa na gole sobu yani ena tou yavutu. Na nodatou yavutu. Kudra saka na qase. Ira ra kera na ivavakoso. Kudra tale tu ga na vuku saka ni vanua. Vanua siu saka na gone turaga. Na qali tu. Saka na gone turaga na. Naka. Ciqomi saka tale tu ga na kudra na turaga na Tutabata. Ciqomi saka tale tu ga na kena vosa rogorogo vinaka sa rogo saka tu ga na yakavi vinaka nikua. Na wale. Marau saka tiko vakatolewa ena yakavi vinaka ni siga nikua ni sarava saka tiko. Balavu ni nodra mai tiko na ilesilesi ni Bose ko Viti. Dou basika ena yakavi vinaka ni siga nikua. Dou rogoca saka tiko mai na lotu. Mo mai vakasavui na itukutuku ni lotu ena macawa ni veivakavoui. Ena itikotiko ni lotu e Vatulele. Keitou sa marau, keitou vakavinavinaka. Na wale. Na ga e sere saka tu ga mai na lotu. E lesilesi ni Bose ko Viti. Dou ga saka na talatala na vanua ni Nabureni, vua saka na turaga na turaga. Sa sere tale tu ga mai na vanua. Matanitu na visere turaga na turaga. Loma saka ni yavusa o matanitu Korovata. Dou vakaraitaka saka tu na ivalavala vakaturaga, dou a susuni. Dou a tuberi cake kina. Ni dou sa vakaraitaka saka tu. Ki na loma ga ni nomudou tikotiko, ki na loma ni nomudou tikotiko. Tu vakavinavinaka, tu doka, tu doka. Vakanuinui saka tiko ni dou na maroroya saka tiko na lotu. Yavusa Matanikorokoto na nomutou yavusa. Na maroroya saka tiko na lotu. Na wale. Veitarataravi saka mai na ilesilesi ni Bose ko Viti. Vakanuinui dou na maroroya. Ka dou vakaraitaka toka na kena irairai na ka e vinaka. Na wale. Dou liga qaqa saka tiko. Kena qaravi saka tiko. Kalougata saka tiko na ilesilesi ni Bose ko Viti. Kalougata saka tiko na vanua. Tou vakalou saka tiko vei Jiova. Yabaki vinaka saka tu mada ga na yabaki sa vakanamata saka tiko. Mana. E dina. Tou luvata saka tu mada ga na wai ni kamunaga. Kamunaga sa tiko mai na noda turaga. Sa na mau saka tu ga wai ni turaga na turaga. Wai ni turaga na turaga. Ena veimatabure e Cecere Tabu, au tabaka saka tiko na ka nikua. Ka levu na rokova, ka levu na doka, ena itovo vakavanua, vakaivalavala. Ka mai vakaturagataki kina na ka nikua. Na dau kalougata na iTaukei, vakasulumi keda na Kalou ena itovo kei na ivalavala. Ka laveti kina na bula tabu saka ni tamata. Ena dua na irairai ni veilomani, ena cakacaka vata kei na duavata. Ka rau sa tiko mai basika na ka nikua. Ka sa tukuni oti ka tou vuvale vata tiko ga. Ia ni mai vakayacori eso na itovo ni valavala vakaturaga. Rau vakaturagataki kina na gone turaga, rau sa mai buka na sa tiko na loma ni vanua. Dou a solia, sa mai maroroi kina. Sa ka levu kina na valu. Na vakalevu. Na vakalevu na veivakaturagataki. Na vakalevu na irairai ni veiwekani. Rau sa mai sota, sa mai lugu na loma. Na vakalevu. Sa laurai kina na Kalou ena noda bula yadudua. Sa ka levu kina na nodrau vakavinavinaka. Rau sa ni kina vei rau na nodrau vakavinavinaka ena yakavi nikua. Vaqo na kena irairai kei na ivalavala. Dou bukai kemudou mai kina. Ka keitou mai vakabukai kina na yakavi nikua. Nanuma na sere ni Jesi Muduki, au dau lewa na lako mai kua. Dau kila ni wakolo lelevu, basoga ni wakolo laki, dau kila vinaka. Ni dou sa mai tatau tiko na wekadatou ena yakavi nikua. Dau kila, era dau vata keitou, o Kalabo e toka ga. Right. Ia me vaka ga na kena ivalavala kei na kena ivakarau dou sa mai vakadodonu. Dou sa ciqoma na nomudou itatau. Dou sa ciqoma na yalo vakaturaga. Me sa donu saka tu mada ga na ilesulesu. Ni donu tu mada ga na cagi ni soko lesu yani. Lutu donu tu na kena waqa ena matavura dou sa gole kina. Sa kerei tu ga na Kalou bula mai lomalagi me na vakalougatataka na ilesulesu lesu. Ena yakavi ni siga edaidai. Sa qai veisotaraki tu ga na bula marau kei na reki ena veisiga mataka. Sa noda iliuliu tu mada ga na Karisito. Mana. Ei, dina. Ado. Do. Yakavi tale ni tou mai sota tiko vakaveiwekani. Yakavi tale baleta na yabaki 2020, e dua na yabaki ena toqai ka volai ena ivola itukutuku ni lomada, ena lomadra na luveda, ni sega toka ni dua na yabaki rawarawa. Dua na yabaki era na qai nanuma, ka ra na qai dau vakananuma tu ena veigauna mai muri, sa dua dina na yabaki bolebole. E sega wale ga ni tara na noda vuravura, e tara sara ga na itikotiko e Vatuyalewa. Dou dau vakatarotaroga tiko na nodra sa mai lako na qase, ena yabaki oqo. Le vica tale ga na neitou yavutu ni neitou itikotiko era sa mai lako ena yabaki 2020. Ka vaka me a vakatarotaro tu kina na loma i Vatuyalewa kei na kena ivakavaka. Ia ni dou sa cabe mai na lotu mo dou mai vakadeitaki keitou ena ilakolako ni 2021, sa dua na ka na vakacegu ni loma i keitou. Sa tu mai dua na ka vou e Vatuyalewa. E keitou sa vakanuinui ena kamunaga keitou sa vakatele kina na ilakolako. Lesilesi ni Bose ko Viti vei kemudou na wekaqu mai vanua. Sa sega ni keitou na vakatalai kemudou vakadua, keitou na namaki kemudou tiko. Na vakalevu. Veigauna eso me cabe mai kina na lotu, dou na cabe tiko mai na wekai keitou. Ni sa tiko na ilesilesi ni Bose ko Viti, ni dou lako tiko mai na wekai keitou, e vakacegu na loma i keitou. Baleta ni dou na vosa, keitou na vakarorogo. Dou na vosa tale ga vei ira na luvei keimami kei na makubui keimami, era rawa tale ga ni ra rogoca. Baleta ni datou a veikilai vinaka sara mai vakabalavu sara. Ia na veikilai oqo ena rawa ni na cavuka ga vei kedatou. Kevaka tou na sega ni vakadewataka vei ira na luvei kedatou kei iratou na makubui kedatou. Sa ivakatale sara tiko mai na Vatuyalewa. Vakatale tiko mai na lotu turaga na Tui Kabara. Sa ivakatale tale tiko mai na vanua i Vulaga vei ira na turaga na Tui Vulaga. Yavusa Kubuca, turaga Tui Kubuca. Au sa vakacabera saka yani kina ilesilesi ni Bose ko Viti me donu saka ka wavura. Dua na yakavi ni veiyakavi. Ni via mada na veitikitaka. Ni casi na kena vosa ni kaya. Ni mada. Ni raica na veimaliwai vinaka ni vavakoso. Irau na sa ka levu kina na marau na vakavinavinaka. Ena italanoa. Na vakalevu sara na vakaturaga. Sa vakadua na sobu tiko ga mai na veivakalougatataki. Na yabaki dou sa tu e matana. Na veilomani na nona vaka. Ia na isulu beka ga ya. Tiko na curu na tiko kina mai. Vakalougatataki kemuni tiko na turaga. Vakalougatataki tiko na noda dui matavuvale. Na noda iliuliu tiko ga na Karisito me na bula. Amen. Turaga na Tui Kulaga. Ka levu na vakavinavinaka na ruku na doka. Mai vakaliliga tale e dua na vatunivanua. Kai me vakatale vakaturaga. Ena ilesilesi e gole tiko mai na ka e sega ni. A dina sara ni dou sa ciqoma na itatau vakaturaga. Au nanuma ga ni dua na soro vaka na iliuliu ni tabacakacaka me na liu. Me vaka ni keitou tukutuku tiko ga ni keitou soro, keitou na qai muri tu ga. Rauta. Me vaka ni dou sa ciqoma na kena itatau sa vakaliliga tale e dua na vatunivanua. E vakatale vakaturaga. Sa ka levu na vakavinavinaka. Keitou na qai veisotari tiko ena loma ni yabaki. Vaka keitou sa rogoca tiko, keitou na cabe tiko mai na gone ni matai ni korovatu. Na sotu ga ni lesilesi. Era na veiqaravi kina na turaga na italatala ena loma ni valenilotu. Keitou vakabula. Ni soli tu mai na veivakalougatataki ena loma ni nodatou vanua. Naka. Tou kalougata tiko na taukei matai ni korovatu. Kalougata tiko na turaga na taukei vanua seu. Kalougata tiko na Tui Kabara, kalougata tiko na iseseisi bose ko Viti. Mai donu sara tu mada ga na sala ni kamunaga kei na kena ibalebale. Mana. Ei, dina. Sara ni. Levu ka liu, ka liu, ka liu. Vei, dua, ado, do, ado, do. Manaka vakalevu. Va, oi, oi. Oi, oi. Au a vakaturaga saka tiko ki na lotu na ilesilesi ni Bose ko Viti ina vanua saka i Nakumini, vua saka i Nabureni, vua saka na gone turaga na Tui Nakumini. Va, oi, oi. Vakaturaga saka tale ga ki na vanua Matanikutu na ivisere, vua saka na gone turaga na Qaniva. Lese rau na saka dua saka kamunaga mijimiji. Dau kaluga lailai. E tubera saka na nomudou serau ena bogi saka ni siga nikua. Sa mai vakacavari saka tiko na macawa ni veivakavoui e Vatuyalewa. Sa mai talaucaki saka na vosa ni Kalou ni vakadreti na bula ni lakolako ena loma ni yabaki. Ka keda sa tekivu kada kina. A vakamalo tiko. Ko dua turaga kei na marama ni nodatou tikotiko. Ni mai vakacavara toka na liuliu ni tabacakacaka ena vosa momona ni Kalou. Keda sega sara ga ni leve rawa kina. Sa ivakadre vinaka ni cici na 20, 21. Keda sa lako tiko kina ena ka ena siga. Sa mai sobu saka tiko na nomudou itatau. Sobu saka tiko tatau ni lotu. Tatau saka ni vanua. Mai vakaliligi saka tiko kina dua kamunaga na nomudou serau. Vakaraitaki saka ga ni vakasoso ni waqa. Sa no ena nomudou iserau na yakavi ni siga nikua. Lailai saka tiko. Ena kerea mo dou na vosota. Sa tau saka tiko kena vosa, sa nuitaki ni sa na dei saka tiko na nodatou veiwekani. Sa vakadreti au bula ena vosa ni Kalou na yakavi ni siga nikua. Au vakabauta ni sa na takele vinaka na ilakolako na yabaki oqo. Na yabaki bolebole keda sa lako curuma, lako curuma tu o vuravura. Kei na draki veiveisau da lako curuma. Sa inuinui vinaka duadua ga na vosa ni Kalou. Ka keitou vakavinavinaka tiko kina ni mai vakadreti na bula ena yakavi ni siga nikua. Me kakua ni guilecavi o Jisu. Me kakua ni yali o Jisu. Me rawa ni na lako curumi kina na loma ni yabaki sa tu i matada. Me na rawati ka qaravi vakavinaka saka tiko na itavi. Mai rogo lavo saka tiko kina na domoqu. Mai vakaliliga saka tiko na kamunaga. A vatu ni vanua. Vakaraitaki saka tiko ni vakasoso ni waqa. Ka no na nomudou serau na yakavi ni siga nikua. Vakanuinui tu. Dou na ciqoma. Ka na vakadeitaka saka tiko a veiwekani ni lotu kei na veiwekani ni vanua. Tou sa dabe saka tiko kina na yakavi ni siga nikua. Balabalavu saka tiko kina noqu yaca ca. Sosoraki vakaturaga tu yani ki cake. Ki na lotu. Na lesilesi ni Bose ko Viti. Na vanua saka. Na bure ni vosa na gone turaga na Kumini. Ki na vanua. Matanikutu na ivisere vosa na gone turaga na Qaranivalu. Meu dodonu saka. Vuravura. Sa lako ki lomalagi, na sobu kina vakalougatataki. Dou kalougata tiko. Kalougata na turaga italatala. Mada vata na nomu Kalou. Tubu na lotu meda bula. Mana, e dina. Vakaoti ka semati sara tiko na vosa ni kamunaga. Na yaca saka na gone turaga na Qaranivalu, na tukutuku na visere. Ena loma ni yavusa o Matanikorokoto. Vakavinavinakataki saka tiko na ivalavala vakaturaga sa basika saka tiko. Sega ni namaki na ilakolako ka basika mai ena loma ga ni nodatou yavusa. Ni dou nanuma me dou volata na kena ivalavala vakaturaga. Sa rokovi ka dokai ka vakavinavinaka. Sa vakaraitaki ni sa bula saka tiko na lotu. Sa vakataudeitaki tale tiko ga kina ni sa dei saka tiko na veiwekani. Vinaka saka vakalevu na veiyagai vakaturaga. Vinaka saka vakalevu na loma vinaka. Vinaka saka tiko na yalo vinaka. Era mai sarava saka tiko na ilesilesi ni Bose ko Viti. Dau volata saka tiko na kena ivalavala vakaturaga. Me rokovi ka dokai saka tiko kina na lotu. Ka marautaki vakalevu ni basika tani tiko ga na vanua. Dou sega ni guilecava mo dou volata na kena ivalavala vakaturaga dou kilai tani. Sa vakavinavinaka sara. Dou liga qaqa saka tiko ni veiqaravi, kena qaravi saka tiko na lotu. Dou liga qaqa saka tiko na kena maroroi saka na vanua. Laveti saka tiko ki lagi na nomudou kamunaga. Vinaka saka tiko ki tabana na vuata ni yabaki. Matua saka, matua saka tu na ilololo ni yabaki. Cabe saka tiko na ika mai takali. Na dau veiwekani saka tu mada ga ka tamudu. Mana. Ei, dina. Mudu.